Pab qab rooj hab. Nej ib txhia puas tau paub npawg Teej lub npe thiab? Nrhiav ib tug laus laus rau wb soj, nrhiav ib tug laus laus rau wb, wb coj pais ua nyab na. Nrog li ntawd, cia kuv qhia kuv lub npe rau lawv tag koj. Li ntawd mas, li ntawd mas, no hais pom muaj. Tsam ib ntsis nej ho tau paub kuv lub npe na. Peb nrhiav cov 100 xyoo xwb. Cov nyuam ab naib a, nej tham dim paus a. Nej mas tseeb tas tas li. Ib co nab txiv, tuaj nrov tim ko tuaj saib. Ib co pem thiab, tuaj nrov pem ko tuaj saib. Yog li nej mloog kuv qhia kuv lub npe nej na. Kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daim, tus kawb caig zoo nraug tob tsawv, yeej zoo tawv tsis thooj li nej tus phab ej uas kawb kawb caig hais lus nplaig mas. Cov phooj ywg leej twg xav muaj dej siab rau kuv tus tij laug Npawg Tooj los tau na. Leej twg xav muaj dej siab rau nws los tawm plaws los muaj dej siab rau nws los tau na. Tej zaum peb muaj sij hawm rau nej hnub no xwb na yom, ces ib yam peb yuav rov qab lawm na. Vim thaum wb ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb nawb.